Guðmundur heiti ég, Valdimarsson. Ég leiðsögumaður og eigandi Iceland Backcountry Travel. Ég ætla að fara með ykkur ferð í dag sem ein af mínum uppáhaldsferðum. Þetta svokallaður Svalvogahringur. Hún liggur veg sem oft kallaður Kjaransvegur. Þetta heiðurs Elís Kjaran sem gerði þennan veg á pínlítil jarðýtu. Hún svo lítil að hún var kölluð T-skeið. Þetta ein hrikalegasta og fallegasta leið sem í boði hér slóðir. Við byrjum á að fara frá Ísafirði til Þingeyrar og þaðan út með Dýrafirði og meðal annars slóðir Íslendingasagna í Haukadal. Höldum síðan áfram út eftir og þaðan liggur leiðin brattar, skriður og klettabelti út að Svalvogavita. Síðan inn með Arnafirði og þar getur að líta ægilega fallega klettamyndanir, falleg fjöll, víkur, eyðibýli. Það mikið dýralíf, fuglar, refir, selir og jafnvel álfar og tröll. Við förum síðan upp Fossdal með fram hæsta fjalli Vestfjarða, Kaldbak. Hann 998 metra hár. Þar yfir Altamýraheiði, yfir í Kirkjubólsdal, niður til Þingeyrar aftur og svo áfram á Ísafjörð. Endilega skoðið heimasíðuna og bókið ferð með Iceland Backcountry Travel. You'll never know if you never go.